Хорошая тема. Прекрасно. Лето — это всегда хорошо. Ну, фактически, да, снег сошел. И если у кого мотоциклы есть, то они могут уже выезжать. Будут летать там вон по Пионерской, да и все. Матацыклы, мабыць, самы небяспечны від транспарту. З пачаткам вясны колькасць на дарогах рэзка павялічваецца, і праблема тут не толькі ў парушэнні правілаў дарожнага руху матацыклістамі, у адсутнасці правоў на кіраванне альбо нават у нецвярозасці кіроўцаў. Ёсць яшчэ адзін мінус — дзеці. Менавіта яны часцей за ўсё сядаюць на жалезных коней. Іх затрымалі на трасе Магілёў-Касцюковічы. Чавускія юнакі ехалі на двух матацыклах, не маючы права на кіраванне гэтым транспартным сродкам. Аднаму 17, другому 18. Абодва калісьці ўжо спрабавалі замець пасведчанне катэгорыі А. В ГАИ ходили, там мы учились. Ну, Ну, не доучились. Да, не доучились. Ну и что случилось? Ну вот, мотоцикл был сломан, попытались его пригнать. Остановили. И стали протокол. Согласно административного кодекса, вступившего в действие с 1 марта 2007 года, они будут привлечены к ответственности в виде штрафа от 5 до 20 базовых величин. Аперацыя па вылучэнню матацыклістаў, што рухаюцца ў нецвярозым стане альбо не маюць права на кіраванне, сезонная справа. Як толькі выглядае сонейка ды асфальт становіцца сухім, яны як быццам тыя мурашкі з'яўляюцца на дарогах Магілёўшчыны. Не первый случай, да и, наверное, уже с опыта прошлых лет, это уже и не последний будет случай управления транспортным средством, не имея права управления. Вот, к примеру, в прошлом году отделением ГАИ Чаусского РОВД задержано 47 водителей мотоциклов, именно не имеющих права управления транспортным средством. У гэтым годзе ўжо два чалавекі. Так ужо атрымалася, што першымі ахвярамі сталі менавіта гэтыя хлопцы. Які штраф іх чакае, невядома, будуць улічваць усю сукупнасць парушэнняў. Язда без моташлёма, адсутнасць пасведчання кіроўцы і тэхнічнага пашпарта на матацыкл, бо зроблены ён саматужным спосабам. Фара явская, зажигание не родное. Спидометр тоже не родной, от. Карбюраторы стоят не родные, передачи. Ці ўпэўнены малойца, што такі самаробак не разваліцца ў час руху, навошта рызыкаваць, не маючы права на гэта? Поэтому думайте своей головой, чтобы права, чтобы были у каждого. Ну, это преступление. Я сама водитель. Есть же и судомодельные кружки, есть и техническое творчество есть. А почему мотоциклы нельзя собирать? Пускай собирают, пускай развиваются. Ну, конечно, молодая кровь горячая. Вот это и самое опасное, что и огорчает. Дело в том, что у нас не запрещают на мотоциклах ездить, на машинах, но дело в том, что техника должна быть исправной. А мотоцикл, если сейчас брать по техническим данным, он опаснее, чем даже автомобиль. Традыцыйная статыстыка на гэты раз будзе прысвечана матацыклам. Як паказвае аналіз, з удзелам гэтага транспартнага сродку адбываюцца самае страшэннае дарожна-транспартнае здарэнне. Прапануем лічбы за год мінулы. У мінулым годзе на дарогах Магілёва і Магілёўскай вобласці адбылося 71 дарожна-транспартнае здарэнне з удзелам мотатранспарту. З іх 69 здарыліся па віне матацыклістаў. 84 чалавекі атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці, 8 чалавек загінула, з іх 6 самі кіроўцы матацыклаў. 18 матацыклістаў у час затрымання знаходзіліся ў нецвярозым стане, 54 без права на кіраванне. Сёння на магілёўскай штрафной стаянке стаіць 130 матацыклаў ды мапедаў. Большасць з іх належыць кіроўцам, што ў час затрымання знаходзіліся ў нецвярозым стане альбо ўвогуле не мелі права на кіраванне транспартным сродкам катэгорыі А. Есть дорожно-транспортные происшествия водителей мотоциклов, которых управляют технически неисправным транспортным средством. В основном они, большинство, почти 100%, не прошли государственный технический осмотр. Неисправна тормозная система. В темное время суток не работают световые приборы. Есть такие мотоциклы, которых невозможно определить марку транспортного средства. Неизвестно, это или Ява, или Минский мотоцикл, или Иж, потому что он собирается из двух-трех мотоциклов. Самаробкі збіраюцца ў гаражах, і часцей за ўсё гэтай справай займаюцца вяскоўцы. Ну, в основном водители какие это? Водители 16-17 лет. Вот. Есть и взрослые. Вот. Ну, самоделкой занимаются в основном ребята, которые пробуют себя как начинающие водители. Калі матацыкл альбо мапед трапіў на штрафстаянку па віне кіроўцы, кожны дзень прастоя за гэтай агароджай пазней яму жа прыйдзецца аплаціць. 4040 рублёў адзін календарны дзень. По истечении установленного срока, если лицо не является за транспортным средством, не предъявляет документы, значит, транспортное средство, мотоцикл оформляется в установленном порядке и его или в реализацию поступает на продажу, или в утилизацию. Проста гаворачы, чормет. Такі лёс чакае асабліва тыя матацыклы, што апасля аварый да эксплуатацыі ўжо больш і не належаць. Так правильно, откуда они возьмут деньги? Только у родителей же, согласитесь. А родителям это не надо. Тоже. Цена некоторых штрафов она же намного выше, чем цена за этот же мотоцикл. Это нет резона платить, что можно просто взять эти деньги и пойти купить еще один мотоцикл. Ну, сложно, я считаю. Это проблема просто. Очень такие отвязанные ребята, неответственные. Ну, наверное, организовать школы по обучению, давать им права или как-то, я не знаю, решать этот вопрос. Ужо не першы год запар наладжана праца з дзецьмі, якія жадаюць атрымаць пасведчанне катэгорыі А. Мы паназіралі, як Дзяржаўтаінспекцыя знаходзіць агульную мову з маладымі байкерамі на прыкладзе аднаго раёна Магілёўскай вобласці. 2006 года у нас Прафілактычныя размовы Дзяржаўтаінспекцыі ў прадпрыемствах ды установах Кіраўска не прайшлі дарма. У мясцовы ДСААФ пацягнуліся дзеці з гарадскога ліцэя. Да, здесь первый раз, это вот первый раз я приезжал. С какой целью пришел? Сдать права, получить права. Ну, во-первых, права надо, чтоб милиция не трогала. Люблю просто ездить на мотоцикле. Моя стихия. Не толькі дзеці 15-16 год, але і дарослыя могуць наведваць заняткі па навучэнню кіраванню матацыклам. Значит, если ему что-то здесь не устраивает, он может собраться и уйти отсюда. То есть это все чисто по желанию. Ну, мы приходим, учимся, карты решаем, потом сдаем. Сначала экзамен по ПДД, а потом вождение сдаем. Практыка ўзмацняецца тэорыяй, якую маладыя байкеры наўрад ці бы атрымалі па-за стенамі гэтай установы. Здесь скажем так, под контролем мастеров по вождению, инструкторов, они имеют возможность попробовать свои навыки по вождению мотоцикла, фигурного вождения мотоцикла. Здесь непосредственно на месте мастер указывает на недостатки, на ошибки, которые на практике в городе, на трассе, к сожалению, они бывают с печальным исходом. Адразу апасля прагляду прафілактычнай кіналекцыі навучэнцы пераходзяць да рашэння экзаменацыйных білетаў. Хлопцы называюць іх па-свойму карткамі. Лучше карты стал понимать, правила. Ездить стал лучше намного. У мінулым годзе ў Кіраўскім раёне адбылося 3 дарожна-транспартных здарэння з удзелам матацыклістаў. Навучэнцам прыходзіцца нагадваць і аб гэтых журботных падзеях, каб на канкрэтным прыкладзе разгледзець сітуацыю ды зрабіць карысныя вынікі. Посадил на мотоцикл 7 человек. С коляски мотоцикл. Вот умудрился он посадить, вот 4 человека в коляску запихнул, и трое с водителем находились на мотоцикле на самом. И завез всех их в дерево. В результате чего 4 человека пострадало. Не лишачить, не выпивать. Потом быть осторожным, не забывать, что на дороге. То, что есть такие же самые люди, как я. То, что могут быть транспортные происшествия. Вообще для ребят мотоцикл это, вот как мать говорю, смерть. Сезон палявання на абыякавых матацыклістаў распачаўся. Прыслухайцеся тыя, хто не мае права на кіраванне альбо ўвогуле сядае за руль у нецвярозым стане. Жыццё нам дадзена толькі адно.